Pini kotona mane lapu helo, nelitum abang hadak Ami arong methang a-quarry along harlong chetheng damlo. Harlong chetheng bom ahut chomang atum abang vang pakbat, upak nang-ok ke ro ladak ke harlong thengri pusi nangpulo, mane itum abang thakdunlo. Dak ke methang havar apot itum ning hanglo, nelitum methang si chukhuli, methang si kachesomar adim apot itum methang ke kechoklem long nangji, mane itum thengbomlo, thengbomlo sitame alangtum abang hili kaman pen aro vanthu si nangtherthulo, amat itum ke vangruklo. Mane areng nangpiso lason do ma nang? Areng piso abang ke avelang, sitame nangtum katnoi katke te nangke-apji, lasonsi alangtum abang chesiklo, mane itum ta phereduk amat vangruklo. Hili kedo ma kevan? Hili kedung theklong ke ibong na. Martin si ke-ot ahile ke. Amen ke chini ke di. Martin veklo lake. Amen akur. Martin Lalu. Martin Lalu. Ahile ke-ot abang Martin Lalu. Aparai mesi nangkejongdunlo abang ke. Ta ap-elang ma? Ap ke ap-elang. Longson, longson te nang. Longson te nang-appo. Nelitum nangkethilo, malo, ante nelitum chedandunpiklang, nelitum methang havar le pu. Chomang pha, methan phan anta nangkethupi pu amat neli abang ke. Nang methan kethuji pulote ne ta lapusi kejar. La kene harlong kibuk apot do mati di, lapensi ne ta kejar. Methan phan jongsi nangkethupilo pute ne ta nangkethilo pu ma. O kapreu pu mane, o upreu pudunlo ke. Anpar ke suntuklo an ke, hai hidi an lelo anpar ke nelitum aphan abang nangpulo. Netum ne la-an pu apot nangtum ta dam unda. Ko-an ke netum ta vangjuilo an ke vangjui, vangjui la-an ta netum vangvelang. Vangvelang mane netum ta kachoklem chodam adim apot, methang longle apot itum ta ingthin chipithe nangchinghong thip nang pulo. Parai abang ke, ha parai laso hidi parai abang ke, hala Martin pu abang ke, hili pensi netum aphan pu ini mesen si nangtharan ke la chomang atum dolo. Shu, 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 nga waset ye kitu kibhoi, butanglo ke. Shu, shu mane anke kopilo la mane kopilo. Shu, shu mane duri, duri. Netum ke hala aphan ke-ap, halatum aphan ke-appo, butanglo anke la-an ke netum ta sorlo det pen suke bang banghini vet na, amat netum ta la-an ke, o dam nangdamte pu amat netum vangjuilo. Nanglitum hadak kopilo keklem binong ke? Keklem binong ke nelitum ke dak non ningkan 10, 20 dolo, dak nelitum ke harlong kachotheng chot pensi, netum ke an dak kecholong, osomar ta dak pensi netum school kapachupudun, anpar ke bajar kachikhoros pulo jat puno netum ke ladak pen hanlo, kecholong kejunlong. Adak methang alongle aharlong pusi, netum ke dak choklem dambomlo. La-an arni pen netum kesung puphe, pini arni netum la-an lo ma netum kesung kephon na. Lasi netum dak kaphere katherik pensi netum ta vangjuilo. Lasi nanglitum aphan khobor nangpachidilo. Chorolo nanglitum ta nangkerap apot. Te nanglitum penap pen keklemji aphan ba lason nanglitum kopisi matha ponji te? Penap pen nelitum keklemji ke lasi nanglitum aphan nangchiningridunlo, arleng kethe aphan sitame nelitum aphan ke un asonte hadak si nanghongdun klung nangji. Netum me choklemkle chodamde pute jolongle junlongle mati, keduk keboi penang mati di. Lasi hadak abang ke police atum pusita kaike patrolling ke bang ber nangji pusi chiningridunlo. Nangli men kopilo ne? Neli ke Midil Timungpi. Midil Timungpi, Am-i. Am-i pen. Ana kaprek kaprek asakori puta netum ke cholongle. Klem thekthe, kerap achohang puta netum ke chohang hepin lang lasi. Dak pen netum choklembomlo, chojorlongbomlo lasi, cholongbomlo lasi netum ke bang la-an kaphere pusi netum ke pherebom dambomlo sita netum la-an kaphere puta la-an pini an ke netum kesung puphelang. Sita pini arni ke netum aphan ke hili komat pen nangkethersi netum ke hem chevangdun nangkoklo. Vangve asonte thilotpo mene. Vangve pulote netum ke thilotpo mene. Ko-an apor alom lo laso ghotona? 10 malom si dolang, 10 parchet si dolang. 10, 15 minute malom si dolang. Arleng do ma chomang atum? Arleng chomang atum kevang mane first kevang ke hadak bangphli. Hadak netum aphan kam klemri, arleng chomang kaheno do pu alangtum si chipu. Laso adat pen ke alangtum abang ke, netum ke la-an ta ketheng keklem lok la. Bang nangpaphere chot bon, lapulo he. Ansi ha aphi ansi, nangtum damde pulote, dak ke monit kaheno do apot, nangtum pine kesung phopo pu. An ke hidi pen sunduklo latum, ha hidi an le an ke, kopipi alam lo ne alangtum hi an chepasilurlo, anpar ke ha parai abang ke, langlo, la Martin pu abang ke, ingnidun pensi, hili pensi, netum aphan nangtherlo. Lapu anatlo. Anpar nelitum vangjuilo, nelitum phi ma thangta chini-edetlo.